Ki apni etu Nagaland para olaise koina ki moikhan ke dhamki dibo bhabi ase? Nai. Etia ekbar track kurina dhuri na maribo de moi apni ke. Nagaland para ulai lebi na ulai lebi, Nagaland karne alag morom ekta ase, tate jonom howa jaga ase na, সেইটো কেতিয়াও নাপাহৰো মই, আৰু কেতিয়াও disrespect B নকৰে। So guys, to aji bi ekta content loi kena ahi ase. Moikhan thumbnail aru caption bi dikhi na thakibo. To aji bi olop gunda gunda ek kuri ase guys. Why na etia Kamal bhai koina ekta manu ase. To tai bi Facebook page khuli na ase. To eneka modot kuri dibi, tai la YouTube channel bi ase nai najane, tai ke call kuri na hudibo. Eneka hoile tai ke YouTube channel ase koile to moi caption te thali dibo, support kuri dibi. Aro tai la Facebook page moi screen te lagai di ase. To ene promote kura type te tai ke bi aji eneka call kuri dibo guys. The person you are calling is not answering. Please call again later. Hello. Hello. Apni Kamal bhai koi na? Hoi. Kote ase apni? Ghorte ase. Ghorte matlab kote? Bosti te. Apni Dimapur te thakise nohoi? Dimapur te nathaka hoise to moi ajikali to. Apni kile Dimapur te bondobos kurina polai dise apni? Ki kurina? Bondobos kurina kile polaise? Ki bondobos? Apni Dimapur te iman hala jila kurina kile polai dise? Kila hala jila kurise? Hunise? Kila hala jila? Apni ke olop warning dibole call kuri ase de. Hoi neki? Kote ase apni etia? Ghorte ase, kila warning? Apni Naga chukra khan ke kile iman dhamki dina jaise? Kunke dhamki dise moi? Ha? Moi kunke dhamki dise? Apni etu kalama etu media manu ase na? Ha? Etu media cholai thaka manu ase na? Media cholai thaka manu? Hoi, Facebook aro Instagram te. Hoi, hoi, hoi. Apni, moi ekta gangster para koi ase ne? Hoi neki? Na? Bhal para koi ase na, apni ena Naga manu khan thakile warning dina, ena dhamki dina content khan banai ase. Moi to kuntu bi eneka warning dia nai. Moi content banai just funny entertain karne banai, kunba to serious loi loi, nijor la side te loi loi, etu to moi ki kuribo na, etu to content hi ase na. Aro apni etu ki ho to tai ke kile iman muk lagai thake de? Ki ho? Hoi. Kun ase ki ho, moi to najano. Ki ho, ki ho, etu Insta te viral hua maiki to. Oh, tai to? Hoi. Tai to moi ki dushman ase jane? Moi bacha thaka time te ki lote dangor hoise na. Dangor hoi kene eneka kora to, eku to kuri dangor hoise, moi tai ke khushi paile, tai to moi khushi na paile, alag mota, kala kala adivasi khan lote berai tai. Ei, moi tai la mota para koi ase. To apni kala hobo na. Ei, apni dhamki kuri ase? Ha? Dhamki kuri ase apni? Nai, moi kile dhamali kuru? Moi kintu hosa ase etu koi ase. Apni na? Apni ki wala mota kuntu wala ase? Kiman number wala? Etu kala adivasi wala ase na? Etu olop Nepali type etu wala ase apni? Ei, moi Naga manu ase. Etu kala sala nohoi. Hunise? Oh, acha, acha. To Naga manu ase, to sundor hobo na? Apni na? Apni 10,000 pothai moi la account te. Apnar account te 10,000 pathabo? Hoi, etu bhal para koi ase de, etu dhamki kura nai. Oh, etu 10,000 para etu ki kuribole? Pothabo nai apni etu kobi? Nai, etu ki kuribole? Eh, 10,000 pathabo de apni. Etia to 5,000 pathabole moi to nijor bi bemar ase, dawai kini kene khabole poisa nai aru apni to keneka poisa mangi ase? Ei, oi boss, etu manu to olop digdari la kotha koi ase no. Ei, moi la boss log kotha kobo. Kun ase boss to moi najane. Ei, boss loi lo. Kun ase? Hello. Oh, hello. Ei, moi etu gangster la boss log koi ase. Oh, acha. Apni olop thik kam kura nai de, etu karne apni moi la account te etu 10,000 pathai dibi dia. Oh. Etu number ase GPay. Ha? Ha? GPay? GPay laga full form to ki ase? G for gun, pay, matlab gun pay, pokro pay na ki? Eh, damli kura ase apni? Nai, kile damli kuribo? GPay la full form to moi najano. Puisa pathabi kwa. Ki, jokes mari ase? Nai, kila jokes maribo? Eh, mohan gangster pa koi ase de. Thik ase, mane check. Ki, apni etu Nagaland pa olaise na, ki, mohan ke dhamli kuribo bhabi ase? Nai, etia ekbar track kurina thuri na maribo de, moi apni ke. Moi to Nagaland para ulaile bi na ulaile bi Nagaland karne alag morom ekta ase, tate jana moa jaga ase na, hetu kitia bi na pahoribo moi, aru kitia bi disrespect bi na kore. Actually, apni kun ase, moi hosa bi china nai o. Ha? Kun ase apni, moi hosa bi china nai o, apni ke jana nai o. Eh, apni ke Naga maiki ke line mare ase? Ha? Naga maiki ke moi kena line maribo? Moi to Naga maiki, moi to mane sakal to enika ase, maiki saile poti jabo enika la sakal nohoi la moi la to. Enika thakile to aji tak to hat gari cholai thaka nai. Hunise? Pesak, pesak. Janise niki? Prank, prank to ulta hoise niki? Ki jani, prank kura, ki janise? Prank call to ulta prank call hoi jaise niki? Moi record hoise na video to. Ha? Apni moike prank call kora to, apni ke ulta prank hoise niki? Ki record kuri niki? Moi video record korise to, apni moike call kora to. Oh. Apni at least Truecaller te naam to change kori call koribo na, Truecaller te apnar naam ulai ase to. Ulai ase? Hoi to. Nai, moi asol etu ekta wala call korisilo, moi duita ase to, etu ekta black sim na. Acha, acha. Moi mane apni alag manu ke prank call kora line to dikhi thake na. Hoile bi manu to, are, moi to bhabu Truecaller te naam ulai ase, tai hoile bi ki karne, moi to brand dikhi nai, moi video ekbar sara banai na. Apni first time call korise na moike na? Hoi, hoi. Moi call utha nai de, moi to notun number call ahile moi na uthai. Poila moi Truecaller check kore, dikhi to nai to. Tena karne apnar naam ulai to. Olop kara kara kuribo lage.